Биһиги бу Голубой Трен компания офиһыгар улуу кыыс бастакы этээһигэр улахан сырдык офиска киирэммит бүгүн наһаа үчүгэй торжественнай аһыллыы оҥордубут. Мин билигин бу лидердэртэн кылгас интервьюлары ылыахпын баҕарабын. Бу наһаа үчүгэй түгэн киирэн турабыт. Биһиги компания офиһа аһылынна. Бүгүн 15 майгада ыам ыйын 15 күнүгэр биһиги саҥа сып-сырдык, кип-киэҥ, ып-ыраас, олох барыта маннык стилинэн оҥоһуллубут үчүгэй баайы киэҥ-куоҥ офиска киирэммит бүгүн биһиги үөрүүбүт наһаа улахан. Биһиги бу Global Trend компаниянан бизнес туппуппут уже номнуо икки сылтан орто. 1 марта 2019 года биһиги саҕалаабыппыт бу бизнеһы Наталья Андреевна, Нюргияна Кононова буолан аан бастаан бу мин прямой спонсордарым, прямой наставниктарым, мин кинилэргэ наһаа улахан махталлаахпын. Күн бүгүн биһиги бу саха сиригэр маннык курдук сайдан, үүнэн, чэчирэн, бу хас эмит тыһыынчанан, уонунан тыһыынчанан партнердары доруобуйаларын тупсаран, олохторун тупсаран, күн күҥҥэ дылы маннык үчүгэйдик бэйэ-бэйэбин өйөнсөн үлэлии сылдьарбытыттан мин наһаа киэн туттабын, наһаа махтанабын спонсордарбар. Уонна самое главное диэн бу биһиги офиспыт куруутун элбэх ыалдьыттаах, куруутун элбэх партнердаах, куруутун элбэх үлэлии сылдьар күүстээх лидердардаах, элбэх ситиһиилэрдээх, результаттардаах да бу өссө даҕаны Сахабыт сирин биһиги биһиги бу компанияны именно маннык миссиялаах аҕалбыппыт оздоровление нации диэн наша якутская нация диэн да Саха сирин дьонун, норуотун, доруобуйатын тупсараары именно бу Саха сиригэр аҕалбыппыт. Ол миссиябытын күн бүгүҥҥэ дылы былаах курдук өрө уунан инникибит диэки өссө даҕаны бу Сахабыт сирин олохтоохторугар туһалыы турдун биһиги бальзаммыт өссө даҕаны элбии туруоххайын, кэҥии туруоххайын барыгытыгар, барыгытын бүгүҥҥү наһаа үчүгэй бу бырааһынньыкпытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна барыгытын бу биһиги наһаа үчүгэй офиспытыгар ыалдьыттыы кэлэргитигэр ыҥырабын. Александраҕа махтал, наһаа үчүгэй истиҥ эҕэрдэ иһин. Махтал эйиэхэ. Наһаа үчүгэй күнүнэн, бүгүн биһи бу наһаа үчүгэй үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн турабыт. Онон мин сылы эһиэхэ биэрэбин, бүгүҥҥү бу үөрүүлээх түгэҥҥэ эһиги санааҕыт. Үтүө күнүнэн, мин аатым Татьяна Кононова диэн. Бу компанияҕа уже толору икки сыл үлэлээтим. Рангабынан Даймонд директор. Биһиги бу компанияны кэргэнинэн как семейный бизнес үлэлии сылдьабыт. Бүгүҥҥү бу үөрүүлээх саҥа офис арыллыбытынан бу биһиги партнердарбытыгар усулуобуйа дии биһиги салайааччыбыт Александра Заровняева партнердарбыт үлэлииллэригэр чэпчэки киэҥ-куоҥ да офиска киирбиппитинэн өссө төгүл эҕэрдэ. Атын уонна бу эһиги бу компанияҕа результаттар баалларын бу эһиги бу компания кэлин тугу ситиһиигэ Изначально бу компанияны мин бастаан маркетинг планы сразу өтө көрбүтүм диэххэ сөп. Наталья мин спонсорым, прямой спонсорым бу аттыбар турар. Бэйэҕит билэҕит Наталья Слепцова диэн. Мин киниэхэ наар махтанабын, көрүстүм аайы наар махтанабын. Онтон кини, кини баар буолан этэргэ дылы биһиги Биһиги ыал диэххэ сөп Билигин достатки, доруобуйабытын тупсара сылдьыбыт диэххэ сөп Изначально мен маркетинг планы көрөн баран сразу ылсар эбиппин диэмин информацияны Александраҕа бэйэбэр бэйэм подругабар ыытабын. Ол курдук уонча күн уонча күн иһигэр уже биһиги офис арыйан представительство Билигин ол курдук номнуо уже икки сыл ааһан, отуттан тахса тыһыынча киһи уже биһиги продукциябытын доруобуйатын көннөрө уонна дохуот хамнас эбии дохуот өттүгэр элбэх киһи хамнастанан, бары дьоллонон, үөрэн-көтөн олорбут. Махтал Ньургуянаҕа. Үтүө күнүнэн! Аһаа, бүгүн биһиги бу Глобал телекомпания аһыллыытыгар улахан офиска кэлэн турабыт. Бүгүн наһаа үчүгэй үөрүүлээх түгэн буолла дии манна. Аһаа, онтон баҕар билсиэхэйин, ааккыт суолгут, бу ханнык рангаҕын дьаҕытый Глобал телекомпанияҕа хаһан киирбиккитий? Мин Кормот Иннокентий Александрович диэммин Глобал Треҥҥэ хара маҥнайгыттан арыллыаҕыттан баарбын. Дьиэ кэргэмминэ Бу доруобуйаҕа диэн кэлбитим, бэйэм лично суоппар идэлээхпин уонна бу наемнай үлэҕэ үлэлээммин туох даҕаны хабалаҕа сылдьар этим иэстэн иэскэ. Онтон бу Global Trend компания кэлбитигэр бизнеһин өйдөөммүн, доруобуйабын тупсараммын, үрдүк дохуоттааҕын көрөммүн манна үлэлэстим кэргэммэр. Наһаа үчүгэй дохуоттаах, үлэтэ боростуой, киһи барыта үлэлиир кыахтаах, суоппар киһи, тем более хаһан да маркетиҥҥа хатамматах билбэт киһи 6 ыйдаах олорбутум бастаан кэлэн. Онтон үөрэнэн-үөрэнэммин, истэн-истэммин дьэ доҕотторбун, атастарбын ыҥыртаан бу офис курдукка үөһээ баар этэ. Уһаҕана оттон бу хаҥа киэҥ офиска өссө күүскэ туругуран эр дьону барыларын ыҥырабын уонна табаарыстаргытын сиэтэн манна кэлэҥҥит күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабын. Республикаттан атын тас дойду республикаларыттан үп-харчы Сахабыт сиригэр киллэриэхтээхпит диэн сыл туруоранан оннук үлэлиир санаалаах бигэ эрэллээхпит. Барыгытын ыҥырабын, утум плюс 104 хоһугар эр дьоннору. Ото бу иһиги санаатыгар бу кычыс даҕаны сетевой компаниянан дьахталлар сылдьаллар дии. Основном ото көрөргө буолуо эр киһи олох аҕыйах дии. Ону тоҕо инньэ дии саныыбыт иһэн тоҕо бу сетевой компанияҕа дьахталлар элбэхтэр иһи санаатыгар. Ити бастакы мин санаабар эр дьон билбэт финансовай грамотностара суох буолан бу Америкаҕа 104 сыл үлэлээбит сетевой маркетинг диэн малым индустрия диэн саҥа үйэ бизнеһэ. Бу бизнес буоллаҕына финансовай пирамидалар игин курдук буолбатах, продукциялаах, заводтаах, аата Global Trend компания диэн компания, АЛРОСА компания, ол курдук эмиэ компания продукциятын тарҕатан через сеть баран ол 25 сыл доҕуордаах уһун үйэҕэ кэлбит компания буолар. Хара маҥнайгыттан үс эрэ сыла буолла. Үс сыл иһигэр бу элбэх киһи доруобуйа тустарынан элбэх дохуот ылан Сахабыт сиригэр наһаа үчүгэй результаттар бааллар уонна дохуотка дьиэ Дьиэ туох дьиэ кэргэҥҥэ күүс-көмө буолла бу Global Trade компания. Кэлбититтэн наһаа үөрэбин, кэлэҥҥит кыттыһын компанияларга эр дьону барыгытын ыҥыртыыбыт. Манна үрдүк дохуот баар. Үлэни билигин сокращение буола турар кэмигэр пандемия бириэмэтигэр бу компания доруобуйа тугар хаамай сөптөөх тайаныыга сылдьабыт диэн бигэ эрэллээхпит. Аха, Иннокентий, кычытай пиккана билим бии бу биһи компаниябыт кэлэн наһаа элбэх норуоту дьону олоҕун тупсардаҕа доруобуйатын эрэ буолбакка, бу именно кычыттааны финансовой возможностин үптэнэн, харчыланан үчүгэй дохуоттанарга дии. Элбэх киһи биһи компаниябытыгар кэлэн бу эр дьоннор биһиэхэ олус элбээн эрэллэр, эппиккэ били ханна харчы үчүгэй дохуот баар да эр дьоннор бааллар дииллэр. Онон кырдьык бу биһи Лугугут диэн компаниябытыгар эр дьоннор дьэ кэнники кэмҥэ наһаа эбилиннилэр. Бу кэнники кэмҥэ кэлэллэрэ элбээтэ. Тоҕо диэтэххинэ билигин биһиэхэ именно бу дьиэ кэргэн барыта биир ситимҥэ киирэн бары доруобай буоларбытыгар уонна бары үптээх-харчылаах буолан баҕа санаабытын олоххо киллэрэрбитигэр биһиэхэ Лугугут диэн компания саамай сөптөөх компания кэллэ. Дии? Оннук эр дьоннору саха эр дьоннорун барыгыт Бүгүн биһиги бу компаниябыт Саха сиринээҕи региональный представительствотын саҥа офиһыгар кэлэн турабыт. Бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ Фатима эһиги туох диэн эҕэрдэ этэҕиний? Мин Фатима Степанова диэммин. Бу компанияҕа билигин бриллиантовый директор статусын сотуктаарта буолбутум. Аха, ол иһин бу билигин бу Саха сирин структурата саҥа офистаммытыттан наһаа улаханнык үөрэн-көтөн, долгуйан. Долгуйан тураммын, бу баҕарыам этэ биир үлэлиир Саха сирин структуратын командатыгар, бэйэм партнердарбар, барыларыгар үрдүк-үрдүк чыпчааллары ситиһиини, элбэх дохуоту, Саха сирин олохтоохторугар өссө даҕаны доруобуйаларын тупсара турдуннар биһиги Нанна Бальзамова көмөтүнэн уонна бу дьоннор бары өйдөөн бу биһиги Нанна Бальзамнарбын ыччаттыы даҕаны киһи доруобуйатыгар олус туһалаахтарын хас биирдии киһи өйдөөн, хас биирдии киһи биһиги компаниябытыгар кэлэн регистрацияланан уонна дохуот ылан бэйэтин семейнай бюджетыгар да буоллун, доруобуйатыгар да буоллун наһаа үчүгэй ситиһиилэри ылыахтарын просто күүскэ баҕаран туран барыбытыгар махтал тылларын этэбин. Махтал, Фатима. Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги бу Global Trend компания улахан саҥа офиһыгар торжественнай мероприятие оҥордубут. Наһаа үчүгэй сырдык, ыраас, киэҥ. Биһи партнердарбыт инникитин өссө күүстээхтик сыаллаахтык үлэлииллэригэр анаан саҥа наһаа үчүгэй офис аһылынна. Мин бу золотой директорбын Гаврилова Зинаида Ивановна диэммин, бэйэм идэбинэн бырааспын. Манна кэлэрбин элбэх киһиэхэ көмө оҥорбутуттан наһаа үөрэбин, үтөбүн уонна бэйэм төһө кыайарбынан дьоҥҥо көмөлөһөн Махтал Зинаида Ивановна. Аһарбыт биһиги бу наһаа үчүгэй үөрүүлээх түгэҥҥэ кэлэн турабыт. Таһыныытыгар оттон бу эһиэхэ ааккыт суолбут, ханнык ардаардахтый, бу Global Trend компания хаһан киирбиккитий, туох результат? Мин аатым Матрена, фамилиям Бурцева, Серебряный директорбыт. Бу аан дойдуга хаамай үчүгэй, хаамай дьон туһугар үлэлии турар компанияҕа киирбитим 2019 сыллаахха, номнуо уже икки сыл ааста. Уонна Кобра биир этинэн эттэхпинэ, бу Global Trend компания бу олоҕун уларытта. Доруобуйа өттүгэр уонна стабильность өттүгэр. Мин бу компаниябыт саҥа киэҥ-куоҥ офиска көспүтүнэн барыбытын үөрэн-көтөн эҕэрдэлиибит. Уонна эһиэхэ мин баҕарыам этэ, олоххутугар улахан ситиһиини, бу биһи компаниябыт эһиэхэ туох баар үчүгэй барытын оҥорон биэрэрин эһиги мүччү тутумаҥ, барытыгар ылсан иһиҥ, кэлэҥҥит биһиэхэ манна элбэҕи билиэххит, элбэҕи үөрүйэхтэн көннөрүөххүт уонна стабильность олоххо киирэҥҥит элбэх үчүгэйи билиэххит уонна олоххут өссө үчүгэй өттүлэринэн сыдьаайык туруохтара. Матрёнаҕа махтанабыт. Кыдьык даҕаны биһиги Global Trend компаниябыт олус элбэх хас эмэ киһиттэн киһи олоҕун уларытта дии. Онтон главное биһи доруобуйа буоллаҕа дии бытта. Биһи бу сахабыт норуотун доруобуйа гыннахпытына, кыдьык даҕаны күүстээх махтал тылын ыллахпытына, олохпутугар өссө үчүгэй элбэх кэлиэ диэн ситиһии кэлиэ, дьол кэлиэ, инник дьаһаннарыттан өтөрөммүт. Оннук хааман эппэттиин Наталья Андреевна идиэппиккэр олус ситиһэбин. Онно биирэ ким этэ биһиги туохтан даҕаны куттанан толлон турумаҥ, туораттан манны сылдьымаҥ. Эһиги бэйэҕит олохпут бэйэҕит илиигитигэр баар. Маннык үчүгэй компания аан дойдуга кэлбитигэр үөрэ-көтө кэлэҥҥит эһиги эмиэ олохпут туһугар, доруобуйаҕыт туһугар, дьоҥҥут-сэргэҕит туһугар үлэлээн, хамсаан диэн ыҥырабытын баҕарабын. Матрена улаханнык махтанабыт истиҥ эҕэрдэтигэр. Аһаа, үтүө күнүнэн. Бүгүн биһи бу Дьокуускай куоракка Бухгалтерия компания саҥа үлэлээн турабыт. Аһаа, биһиги баһаалыста бэйэҕитин билиһиннэриэххит да. Мин Лидия Волкова диэммин. Компанияҕа хара хаҕаланыаҕыттан бардым. Март 19 сылтан. Сыл аҥарынан серебряный рангабын толороммун туохха Дубайга баран сынньанан кэлбитим былырыын. Босхо олох онтон быйыл эмиэ бу бэйэм төлөөммүн эмиэ барсабын. Майга бараары сылдьабыт 21 мая эмиэ Дубайга сынньана. Оттон манна мин буоллаҕына кыыһым ыалдьар буолан туох тугар витаминигэр наадыйаммын кэлбитим. Бу иннинэ тибетскай витаминнэри иһэн түппүт икки сыл. Онтон наһаа ыарахан санаалааҕыттан манна кэлэн бу сыаната чэпчэки результаттары наһаа үчүгэй эбит. Казахстаннар результаттарын Ютубка көрбүтүм, аахпытым уонна онон көрөммүн үчүгэй результаттары үктэнэн кэлбитим. Тибетскэйгэ дьэ холобура мин кыыспар үс ыйга иһэрдэр продукциябын алтыанча тыһыынчаҕалар этим. Үс ыйдааҕыны. Билигин буоллаҕына манна мин аҕыс тыһыынчаҕа үс ыйдааҕы продукцияны ылан иһэрдим. Уонна результата быдан ордук. Үчүгэй. Оннуттан бэйэм эмиэ наһаа элбэҕи туһанным. Результатым элбэх. Инсультаах буоламмын били сүрэҕим, атаҕым игин ыйдьар этэ, давлением наһаа үрдүк этэ, 200-220 буолар этэ постоянно. Онтукам билигин нормальнай, саахарым нормальнай, диспансеризациябын барбыппар олох аналиһым барыта идеальный диэтилэр, даже ишемиям суох буолбут диэтилэр. Ити уонна буоллаҕына кэргэним эмиэ наһаа туһанна, кини оттон эмиэ элбэх бүөрүгэр таастаах игин да тааһа тахсыбыта били тутуу үлэһитэ буолан травмалардаах онтугатыгар игин туһанна билигин эмигин диэбитигэр эмтиэн бахша эмискэппит сиэнмэр эмиэ туһаммытым сиэннэрбэр улахан сиэним гаймориттаах буолан гайморитын эмтээбиппит капайдаан гайморита суох билин вообще сыҥтаммат даҕаны сараан туохтаабат олох абыранна Кыра сиэним эмиэ били күөмэй иһин ыйдааччы. Ону билин наһаа үчүгэйдик көтүппэккэ детсадка сылдьар. Ити отобусынан наһаа үчүгэй продукция. Кимиэхэ баҕарар сөп түбэһэр. Билигин бу ковид наһаа туран ковидтаабыт 100% тыҥалара поражение буолбут партнердарым иһэннэр абыраннылар, олох балыыһа аккаастаабыт дьонноро бэттэххэлэннэр олох дьиэлэригэр тура сылдьаллар, хаама сылдьаллар, даже дойдуларыгар баран сынньанан кэллилэр игин тыа дьоно буоллаа дии. Ото партнердарым үксэ тыалар. Ол да буоллар постоянно ылан иһэ олороллор. Бэйэлэрин оҕолоругар, семьяларыгар туһаналлар. А так оттон хамнаһа үчүгэй уонна хамнастаах Ити Ото бу биһиги сахабыт норуотугар бу хайдах эрэ наһаа үчүгэйдик били үөһэттэн айыллан кэлбит компания дии саныыбыт син. Аһаа онтон биһиги бу сахабыт дьонугар сэргэтигэр туох диэн ыҥырыы Ото саха дьоно бары ылан иһэхпитин биһи наһаа ыарахан кытаанах климакка олорор дьоннорбут Постоянно чисто бары сүһүөх ыарыһахтара давлениелаахпыт, сахардаахпыт, зобпут барыбытыгар баар, уубут уйуота ууну иһэрбит. Инньэ гынан олох хайаан даҕаны бары иһиэхпитин наада, оҕолорбутугар иһэрдиэхпитин наада, сиэннэрбитигэр иһэрдиэхпитин наада, оздоровление нации барыан наада олох биһиэхэ. Мин холобура ити кыыспын кытта соҕуруу дойдуга баран постоянно эмтэнэбит, Питерынан, Москванан. Онно киирдэхпитинэ олох саха сиригэр сылдьар курдукпун. Саха оҕолоро наһаа элбэхтэр. Саха сирин кыргыттара эдэр чүөчэлэр наһаа элбэх экранынан оҕолоноллор. Просто элбэх киһи кыыс баран оҕолоноллор уонна ол экаланан бараннар өссө оҕолоро ыарыһах буолаллар. Ол оҕолорун онно онно уже операциялатан кэлэллэр, үстүү түөртүү операцияны оҥортороллор. Инньэ гынан олох биһи сахалар наһаа ыйдара эбиппит диэммин Аны буоллаҕына эдэр оҕолор, оскуола оҕолоро наһаа элбэх оҕо сүһүөҕүнэн ыалдьар эбит. Ол соҕуруу бардахха бары сүһүөх ыарыһахтар. Просто саха балыыһатыгар сылдьар курдук сылдьаҕын. Инньэ гынан олох хайаан да ылан оҕолорбутугар иҥиһэрдиҥ, оҕолорбутун билигин оҕолорбутугар иҥиһэрдибэтэххитинэ өссө ханнык потомство төрүүрэ биллибэт буоллаа дибэт. Инньэ гынан оздоровление барыан наада олох хайаан даҕаны иһиэхпитин наада бары. Сөп, аһа, бу Лидияҕа улаханнык махтанабыт. Наһаа үчүгэй бэйэтин ис санаатын эппитигэр. Махтал. Тигэр эҕэрдэ буолуохтун. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх мероприятиеҕа кэлэн улахан бу Саха сиригэр биир улахан офис Global Trend компания офиһыгар кэлэн турабыт. Бу үөрүүлээх быһыыга мин Наталья Андреевнаттан бэйэтин билиһиннэригэр этиэм ыҥырыам этэ. Ааккыт-суолгут, ситиһиигит уонна бу бакрамҥа өссө туох диэн этиэххитин сөбүй? Махтал, Акулина. Мин Слепцова Наталья диэммин. Намтан сылдьабын, Намҥа олоробун. Кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун, 11 сиэннээхпин, эбээбин, наһаа үчүгэй. Этэҥҥэ биһиги ыал бу именно Global Trend компания икки сыллаата кэлбитигэр бу Global Trend компанияны Кульмаш Беисова диэн Павлодарга олорор, Казахстаҥҥа олорор олох чугас бу иннинээҕи үлэлээбит компаниябыт лидерыгар лидера бу биллэрбитигэр сразу истэ түһээт Ютубу киирэн хасыһан, көрөн-истэн, бу компания туох маркетиннааҕый, туох продукциялааҕын барытын үөрэтэн, чинчийэн бараммыт, дьэ бу олох чугас подругабар Нюргянаҕа звоннуубун Дьокуускайга Дьокуускай куоракка. Михайловка, Александра Заровняеваҕа тахсабыт. Дьэ уонна бу үһүөн у истоков диэбиккэ дылы үһүөн икки сыллаата бу компанияны Саха сиригэр саҕалаан үлэлээн хамсаан икки сыл иһигэр уже 30 300 диэһин тоҕус киирэн олороро бу наһаа улахан көрдөрүү диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ биһи компаниябыт олус үчүгэй натуральнай, туох да куттала суох, безобиднай, безопасный. Эһээҕэй оҕоттон саҕалаан кырдьаҕас киһитигэр тиийэ беременнэйдэр, кормящайдар бары иһиэхтэрин сөптөөх олус үчүгэй амтаннаах, наһаа минньигэс, наһаа туһалаах натуральнай витаминнэр буолаллар. Биһи бу витаминнэрбитин билигин Сахабыт сиригэр төһөлөөх элбэх киһи, төһөлөөх элбэх ыал иһэн доруобуйатын көннөрбүтэ буолуой? Төһөлөөх элбэх киһи бу сытар ыарыһахтар тураннар, сэргэхсийэннэр, сэниэ ыланнар, бу сыппыт киһи туран, үлэлээн-хамсаан, эппикэ доруобай били обраһыгар киирэрэ диэн бу кырдьык даҕаны дьикти дии. Оннук үчүгэй чудо бальзаммар, оннук үчүгэй били өлбөт мэҥэ уута диэхпин баҕарабыт дии. Бу ааһырбыт киһини организмын эдэригэр түһэрэр, организмын ыраастыыр, питайдыыр наһаа үчүгэй витаминнэр бааллар. Биһи компаниябытыгар онон биһиги бу компаниябыт продукциятын өссө күүскэ тарҕата сылдьабыт, өссө тарҕатыахпыт даҕаны, потому что компания продукцията 20 сыл сыл тухары бу Министерство Минздрава Казахстана патеннаах, онон биһи бу маннык үчүгэй патеннаах, ону үчүгэй докумуоннаах, сертификаттардаах, да клиническай, клиническай испытаниетын бартын барбыт продукциялары биһи туох да куттаммаккабыт эрэ үөрэ-көтө эһээхэ йоҕуттан саҕалаан бары иһэбит Мин бу компанияҕа икки сыллааҕыта кэлэн бараммын бастаан продукцията суох этэ биһи маркетиҥҥа кэлбиппит хара манна кириттэн потому что киһиэхэ соҕотох бу пенсияҕа олорор киһиэхэ наһаа наада дохуот диибит. Потому что пенсиябыт наһаа кыра туохха да тиийбэт. Оҕолоргор көмөлөһүөххүн баҕараҕын, сиэннэргэр көмөлөһүөххүн баҕараҕын. Эбээ, хаччылааххын да дииллэр, но ол эбээ пенсията барахсан хана тиийиэҕэй. Биһиги да кэргэмнээн иккиэн пенсионердарбыт, пенсиябыт наһаа кыра. Ол иһин дьэ бу эбии дохуот оҥостоорбун Global Trend уонна как раз үчүгэй дохуоттаах компаниялары көрдүүһүччүбүтүм. Билигин сетевой компанияларга киһи возможноһын наһаа булар эбит. Наемнай үлэҕэ наһаа кыра хамнас, наар аванс, тобох, барыта наар кып-кыра хамнас эккирэтиитэ, онтон пенсия таххан кып-кыра пенсия эккирэтиитэ. Ол иһин дьэ бу кырдьык даҕаны билигин бу сааһыттан тутулуга суох сетевой компанияҕа, сетевой индустрияҕа билигин дьоннор наһаа киирэн эрэллэр. Дьэ өйдөөн эрэллэр. Сетевой компания хайдах курдук үчүгэйин диэтсэ. Онон бу биһи компаниябыт самое главное продукциялаах. Манна ким да кими даҕаны албыннаабат. Манна кэлбит киһи дохуот хачытын биэрэн, ол хачытыгар утары наһаа үчүгэй натуральнай туһалаах витаминнэри ылан иһэр. Онон хайдах бу үчүгэй витаминнэри иһэ сылдьан саҥарыахпыт суоҕай, кэпсиэхпит суоҕай. Бу аттыбытыгар ыалдьа сылдьар аймахтарбыт, ыалдьа сылдьар соседтарбыт, табаарыстарбыт элбэхтэр эбээт. Дьэ олорго барыларыгар дьэ бу үчүгэй сонуммутун, үчүгэй буолбуппутун кэпсээтэхпитинэ, аны компаниябыт наһаа үчүгэйдик хамнастыыр. Онон бу манна кырдьык даҕаны киһи үчүгэй, достойнай хамнаһы бу компанияҕа биһи ыларбытын уже билэбит. Онон оттон өссө күүскэ үлэлии сылдьабыт. Биһи оттон бу бүгүн наһаа үчүгэй сырдык, киэҥ олох өссө үчүгэй офиска киирдибит. Офиспыт уже бастаан үс икки сыллааҕыта кыра офис этэ, онтон дьэ улаатан-улаатан, сайдан-сайдан билигин өссө киэҥээтэ, өссө улаатта. Тоҕо диэтэххитинэ, биһи командабыт улаатан иһэр. Күн-түүн дьоммут эбиллэн иһэр. Ол иһин биһиги бу маннык наһаа үөрэбит, бу биһи компаниябытыгар саҥа наһаа үчүгэй сырдык, ыраас офис аһыллыбытыгар билигин биһи дьэ партнердарбыт өссө элбиэхтэрэ, лидердарбыт өссө күүстээх үлэни үлэлиэхтэрэ, биһи үлэбит диэн дьоҥҥо информация тиэрдээһин диэн. Дьоннорбутун, саҥа киирбит дьоннорбутун хайдах дьоҥҥо кэпсииргэ, туох үлэни үлэлииргэ хайаан даҕаны үөрэтиэхтээхпит. Дьэ оннук үчүгэй оскуолалары, киһи өйүн-санаатын уларытар наһаа үчүгэй дьарыктары биһи бу компаниябыт офиһыгар оҥоробут. Онон биһиги бу сахабыт норуотун, сахабыт эрэ норуотун буолбакка, аан дойду дьонун барытын бу Global Trend компанияҕа ыҥырабыт. Кэлин, доруобай буолун, чэгиэн буолун уонна финансовай возможностька тахсын, биһигинниин бары бииргэ буолун диэн. Махтал. Биһиги бүгүн бу наһаа үөрүүлээхпинийэн бу буолбат компания саҥа үөрэнэрбитигэр биһиги эһиэхэ эҕэрдэ тыл этиэхпин баҕарабын. Аһаа, Антальчитей компанияҕа аккыт-суолгут, рангаҕыт. Необутова Лина, ранг серебряный директор. Кэлбитим оттон икки сыл буолла. Наталья Андреевна миигин ыҥырбыта бу компанияҕа. А так буоллаҕына бизнеска ылсыбытым сылтан ордук ордунна. Сылтан ордон бараммын сразу бронзовый директор буолбутум. Это декабрь 20 года. Онтон Я май 21 года, то есть былырыын вечерга серебробун оҥорбутум. Оннортон путешествие Компанияҕа кэлбиппиттэн миигин манна Наталья Андреевна маннык компания хасыһыттан олус диэн махтанабын, потому что благодаря этой компании биһиги отон хайдан, күнтэн күн хайдан, доруобуйабытын доруобуйа чааһынан тупсан иһэбит. Онно махтанабын, потому что биһиэхэ единственное, что у нас есть, это наше здоровье. Здоровье баар буоллаҕына буола диэн этээччилэрбит дии, ол ону үчүгэйдик билэ сылдьабыт. Оннуттан миссиябыт улахан, бу компанияҕа үлэлиир миссиябыт. Наһаа үчүгэйдик дьоҥҥо көмөлөһөбүт. Уонна бу биһиги компаниябыт махтал уонна таптал үлэтэ диэн сыаналыыбыт. Потому что элбэх киһи махталын ылабыт уонна компания биэрэр били возможностарын туһанар буоллахпытчы холобурун дьон доруобуйатыгар туһанар, онно доруобуйатыгар туһаммыт киһи например дьоҥҥо бу информацияны передавайдаан наһаа үчүгэйдик оттон хамнастарга тахсар буоллаҕа дии. Сөп, махтал Линаҕа. Наһаа үчүгэйдик үөрүүлээх күҥҥэ миэхэ бу бэйэм санааҕын эппиккин. Эһиги ааккыт-суолгут, ханнык ыраага сылдьаҕытый, Глобал Тренд компания хаһан киирбиккитий, туох ситиһиилээххитий? Мин Людмила Габышева диэммин, золотой директор рангыта сылдьабын. 2019 сыллаахха бу компания хаһан кэлбитигэр киирбитим, сразу киирбитим. Кэм манна үлэбин кытта тэҥинэн үлэлии сылдьабын. Уже икки жыл буолла, манна Глобал Тренд компания үлэлээбитим. Онтон биһи дьиэ кэргэн иккиэн кэргэмнээн үлэлиибит. Оҕолорбутун эмиэ сытыараммыт эмиэ сыһыара сатыыбыт. Оннуттан результат бөҕөтө, доруобуйабыт результаттаахпыт. Дьиэ кэргэммэр, партнердарбар элбэх туох тынчытын тахсар командабар партнер бар. Олор бары элбэх результаттардаахтар. Бизнеска даҕаны доруобуйаҕа олох олус элбэх арааһынай диагнозка барытыгар даже онкология тиийэр бааллар. Уонна оттон бу бүгүҥҥү түгэнинэн туһанаммын биһи компания үс сыла буолла бу тэриллибитэ. Онон эҕэрдэлиибин. Саха сирэ кэлбитэ икки сыла буолла, ровно бу маай ыйга. Уонна бу саҥа офистаммыппытынан, өссө кэҥээбиппитинэн ис сүрэхтэн бары партнердары эҕэрдэлиибин. Уонна өссө таһаарыылаах, үлэбит таһаарыылаах буоллун, бары партнердарга ситиһиини, үрдүк рангалары, өссө элбэх киһиэхэ көмөлөһөн, доруобуйаларын тубустуннар. Бары чугас дьоҥҥутугар, билэр-билбэт дьоҥҥутугар барытыгар кэпсээн, бу компаниябыт үчүгэй продукциялааҕын туһунан уонна атын бэйэҕит олоххут финансовай благополучиеҕыт тупсарын туһугар эмиэ дьоҥҥутугар көмөлөһүн, кэпсээн, кистии сылдьымаҥ. Онто бу холор бу иһиги наемный үлэҕэ үлэлии сылдьар эбиккит Людмила. Онто иһи анааты хадьаай бу наемный үлэҕэ үлэлии сылдьар дьоннор билигин ону бириэмэбит суох сылдьар. Оттон иһи анааты хадьаай бу иһиги холор бу ону совмещайдааныр манна эмиэ баар буоллахчы. Онуттан туох санааҕыт этиэбитий? Это мин бу наемнай үлэҕэ тэҥинэн үлэлиибин. Үлэбиттэн иһин барбатаҕым. Киһи бириэмэ булан син биир үлэлиэн сөп. Мин улахан командалаахпын, барыларын кытта барыларын үөрэтэбин, тэҥҥэ продукцияларын тарҕатабын, продукция заказ оҥоробун буоллаҕа дии. Онон любой баҕалаах киһи бириэмэ булан үлэлиэн сөп диэн сыал-сорук туруорунан Холобура, мин бэйэм сыалым диэн доруобуйабытын көннөрөөһүн уонна ипотекаттан иһин тахсааһын буолла диэн онтон ипотекаҕа хаптым кыра хаалла олох ремонт иһин оҥоһуннубут массыына ылынныбыт онон бу компания өҥөтө улахан онон сыал-сорук турунаҥҥыт эһи бу компанияны туһанан компаниябытын инструмент оҥостоҥҥут Киһи төһө баҕар үлэлиэн сөп. Баҕалаах эрэ буол сыал-сорук туруоруннахпытына. Аха, сөп. Людмилаҕа махтал, информация, интервью биэрбитигэр. Махтал. Скажи свои, да, всем, девочки, послушайте это. Икки сыллааҕыта кэлбитим Global Trend компанияҕа. Оннуттан бу продукциялаах компания буолар. Продукциялара Чудо бальзамы дииллэр сорохтор, сорохтор нано бальзамы диэн билэллэр сөп. Аны чудо диэн ити не просто аата буолнай киһи доруобуйатын туһана сылдьар, доруобуйатыгар отуттан тахха тыһыынча Саха сиригэр, ол аата бу за два года ый аайы балтараалыы тыһыынча киһи киирэн доруобуйатыгар туһанар уонна хаччыланар. Мин бэйэм онтон доруобуйабар туһана сылдьабын, оҕолорбор, дьиэ кэргэммэр, төрөппүттэрбэр, бэйэм Звоню, звоню, командалаахпын, вот когда вот все структураҕа были, икки да, тыһыынчаттан у нас тахса киһи баар. мероприятие было уже вот когда Команда сидели, вот кушали, я звонила араас своим структуралар, Турцияҕа команда баар, Дагестаҥҥа ылан сылдьаллар, Ленскэйгэ баар, Ленскэйгэ структура баар, ону оттон именно оздоровление нации диэн сыаллаахпыт. Щедро бу продукцияны иһэр киһи зато эмискэ. Бэйэм билэн бараммын, организмҥа хата действуйдуурун билэн бараммын, вау диэбитим. Аһа, сөп. Аһа, бу Анастасия наһаа махтанабыт. Кини бэйэтэ бу медик, медицина идэтигэр үлэлээбит ыраатта. Онтон бу кырдьык даҕаны биһиги продукциябыт натуральнай буолан, туох да куттала суох буолан, эһэҕэй оҕоттон саҕалаан кырдьаҕас киһитигэр тиийэ, бу эдэрдэргэ ийэ буолбут ийэлэргэ, саҥа төрөөбүт ийэлэргэ, бу төрөөрү сылдьар беременнай ийэлэргэ олус үчүгэй продукция кэллэ дии саныыбын. Инньэ дии саныыбын буолуо Айсен. Саныыбын, эдэр ыччаттара барыгытын бу компанияны көрөргүтүгэр, продукцияны кытта билсэргитигэр ыҥырабын. Манна холобура Таастаах эрэ дьон үлэлиир дии санааман, наһаа үчүгэй продукциялаах уонна для оздоровления онтон высокодоходный маркетинг-план. Например, аан бастаан как дополнительный доход курдук үлэлиэххитин сөп. Онтон Мин бастаан оннук саҕалаабытым уонна бу икки сыл үлэлээн бараммын үлэбиттэн бардым. Манан эрэ дьарыктанабын. Сэргэ Анастасияҕа улахан махтал, ситиһиини баҕарабыт, үтүө баҕарабыт. Эһиги санааҕыт, компания хаһан кэлбиккитий, туох ситиһиигэ таҕыстыгытый, Здороваларут, мин аатым Юлия Алексеева диэн, бэйэм Үһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Мин бу компания 2019 сыл Февраль бүтүүтүттэн баарбын. Миигин Настя Макарова оҥорбута подругам. Мин буоллаҕына бэйэм доруобуйаҕа диэн кэлбитим бастаан. Онтон результакка тахсаммын, билэр чугас дьоннорбун ыҥыран, бары бииргэ результакка таххан бизнестии сылдьабыт. Онтон чиэһинэ этэр буоллаххына, мин глобалга киирэ иликпинэ Москваҕа сылдьа иликпин сөп. Бу глобал компания киирэн Москваҕа хаста да баран кэллим. Бу февраль, январь ыйтан, бу январь ыйтан саҕалаатаххына, бу билигин май ыйбыт. Май ыйгалы күн араас улахан куоракка сылдьан кэллим. Бу глобал компания харчытынан массыына ылан кэллим, ипотекабын саптым, биир мөлүйүөннээх кредитин саптым. Компания кырдьык күүстээх компания эбит, продукцията наһаа күүстээх, наһаа үчүгэй киһиэхэ наһаа наадалаах продукция. Уонна оттон өссө даҕаны дьоҥҥо маннык тарҕатан, доруобуйаны эрэ буолбакка, киһиэхэ, боростуой дьоҥҥо маннык чочоҥуохха сөптөөх возможность баар диэн быһааран, биһи тиэрдиэхтээхпит дьоннорго, боростуой дьоҥҥо бары маннык хаччыланан, бары кредитэ сабан, баҕардахпыт аайы улахан куораттарга сынньанан кэлиэххэйиҥ диэн. Ата кыдьык маннык хаччылар. Аха, наһаа үчүгэй, ону буттан кыдьык даҕаны бу биһиги компаниябыт наһаа дьоллоох Аха, бу икки сыл иһигэр төһөлөөх элбэх сылдьан олоҕулар дии. Аха, ол иһин дьиэ кэргэҥҥитигэр бу кэргэҥҥи эдэр ыалларбыт дьэ, обычно урукка этэллэр дьэ, кэргэттэрбит өйөөбөттөр, кэргэттэрбит сөбүлээбэттэр дииллэр. Эһиги кэргэҥҥит тус сиһи диэбитэй бастаан манна киирбиккитигэр. Мин түөрт тыһыынчанан киирэрбин. Это карабин олороларбын Ону кини булана лучше бизнестан буоллаҕына 8 тыһыынчанан киирдиэтэҕэ кини. Аны 8 тыһыынчаны бүтэһик хаччытынан киирбит биһиги. Бүтэһик хаччынан киирбит 8 тыһыынча биир мүһэҕэ көстүөннө мин өйдүүбүн. Сөп биир мүһэх буола комиссия биэрбит. Ону буоллаҕына бэйэбитигэр кармаммытыгар үс эрэ мүһэхтэх хаалбыппыт. Уонна биир нэдиэлэнэн бу хаччыбыт төттөрү эргиллэн кэлбитэ. Биир нэдиэлэнэн зато биһи плюс продукциялабыт. Уонна сразу бастакы көмүттэн результаты ылабыт. Билигин буоллаҕына, тэбис-тэҥҥэ миигин кытта оҕом эмиэ үлэлиир манна. Оҕом эмиэ үлэлиир, бэйэтэ бронзовай дириэктэр, бэйэтэ дьоннору кэпсиир, дьоннору ыҥырар. Бэйэтэ хамнастаах, бэйэтэ хамнаһына хоһугар миэбэл бэйэтэ ылар. баарын наһаа үчүгэй Бу кычык даҕаны наһаа үчүгэй компания кэлин бу эдэр дьоннорго эһиги эдэр ыччакка туох чымыылыын оҕолорго Оттон наһаа тэрилтэҕэ түспэккэ эрэ да охтубакка эрэ сарсыарда тоҕустан киэһэ алтаҕа дылы күн бокуойа суох тохтолоох үлэлээбэккэ оттон киһи маннык свободнай графиктаах семьяҕа бириэмэлээх маннык тэрилтэни кырдьык биир сетевой компания диэн билбэт эппит олох билбэт эппит уонна итэҕэйбэт эппит хайдах эрэ мин бэйэм оннук этим ону Маннык үчүгэй компания кэлбитин туһанан халыкка наада. Бу маны компанияны эһи манна пенсияҕа дьахтарга сылдьын диэбэппин мин манныгар. Эһи бу мантан харчытын туһанаҥҥыт, бэйэҕит атын баҕарар бизнескитин оҥостуҥ. Бу просто как оружие труда буолан хаалар. Оннук оҥостуохха сөп киһилиини ыта эдэрдэргэ. Эдэр киһи баҕар атын баҕар бизнеһи мечтайдыр буолуо дии. Но манна харчы таһаарар отон оҥостон Кырдьык даҕаны бу биһиги компаниябытын элбэх эдэр ыччат кэлэн актив оҥордо, хаччыттан хаччы оҥорор. Актив оҥорон дьэ бэйэтин баҕарбыт бизнеһын тэрийэр. Кырдьык даҕаны оннукка олох оруобуна барсар Аха. Онто Юляҕа махтанабын, наһаа үчүгэй истиҥ эҕэрдэ Биһиги бу Лугобот компания офиһыгар улуу кыыс бастакы этээһигэр улахан сырдык офиска киирэммит бүгүн наһаа үчүгэй торжественнай аһыллыы оҥордубут. Мин билигин бу лидердэртэн кылгас интервьюлары ылыахпын баҕарабын. Билигин бүгүн бу Саха сирин Саха сирин региональнай правительствотын Лугобот компаниятын кэлэн турабыт. Аны киһи бүгүн бу үөрүүлээх түгэҥҥэ эҕэрдэҕитин Үтүө күнүнэн Розалия Заровняева диэммин, бэйэм медработникпын. Төрдүс сыл үлэ стажтаахпын, здравоохранение эйгэтигэр үлэлээбитим. Бу компания буоллаҕына март ыйга кэлбитим. Кэтэһиитигэр тоҕусуллаахха бэйэм проблемалар баҕайытын доруобуйалаах сүһүөхпүнэн эрэйи көрөр этим атахпын соһон хааман сылдьыбыттым уонна давлением тахсан эрэйдиир этэ ол иһин бу компания туһунан истээт даҕаны сразу кэлбитим бискэлэбэһинэн аан бастакы доруобуйаҕа кэлбитим Дьиэбитэхпинэ оннук онтон үлэлээн киирэн баран бардахпын баран истэхпин арай дьонум наһаа киһи үксэ оказывается доруобуйа эбит онно доруобуйам тупсан тупсан киирэн баран истэҕин аайы дьоннорго кэпсии буоллаҕым оннук үчүгэй буолбуппун көрөннөр дьоннор киирэн бардылар уже хамнаска тахсан киирэн бардым уоннуттан обучениелар үчүгэй обучениелар бааллар манна компаниятыгар система обучения очень хорошо поставлена онтон бэйэм даҕаны второй эмиэ опыттаахпын сетевойга ол иһин буоллаҕына хамнас харчы киирэр буолан барда онтон Онтон уже бэйэм эмиэ заинтересованный буоламмын доруобуйам да тупсар эбит манна киһи финансовай өттүнэн поддержкалыыр эбит диэммин олох күүскэ үлэлииргэ быһаарыныаммытым. Ол ылыммытын, конечно, билигин сыаллаһа угунаттын, Өйүм-санаам өссө уларыйда, наһаа үчүгэй обучениеларга үөрэнэммин, мышлением уларыйан, билигин олох олоҕу көрөбүн. Үгүс билбэт боппуруостарбын вообще маннык сетевой маркетингэ маркетиҥҥэ наһаа улаханнык этэ оттон айхыл оннунан киирэн бараммын улахан испэтэҕим оттон бу компания киирэн бараммын Во-первых, доруобуйам наһаа түстэ. Бэйэм семьям эмиэ оннук, бэйэм быһыытынан эмиэ туох баар семьям чилиэн дьиэ кэргэним чилиэннэрин доруобуйаларын туһунан ответственный курдук бары оҕолор бары мин барыларын иһиттэбин, сиэннэрбин иһиттэбин. Наһаа улахан результаттардаахпыт. Аһа. Уонна билигин уоллаан улаан компания кэлэн ыҥырбыт спонсордарбар чуолаан компаниям манна улахан наставниктарбыт спонсордарбыт Слепцова Наталья Андреевнаҕа, Заровняева Александра Николаевнаҕа уонна Ньургуяна Кононоваҕа барҕа махталбын тиэрдэбин. Пользуясь случаем. Уонна бу Global Trend компания өссө хайдан, өссө диэн инники хайдан иһэр компания аан дойду дьонун барабарын эрэр. Бу иһигэр кэлэн бу улахан кэҥээн сайдан иһигэр баҕарабын. Ол туоһута буолар бу бүгүн Уон квадратный метрэлээх сып-сырдык, ыраас, киппиэн, улахан баай түннүктэрдээх, үчүгэй баай офиска офис аһыллыбытынан үөрэн-көтөн туран барыларын эҕэрдэлиибин. Аһаа. Ол туран буоллаҕына бэйэм оттон бу компанияҕа кэлэммин кырдьык олоҕум олох тостулар ыйда. Наһаа үчүгэй бонустар, хамнастар кэлэллэр, доруобуйабыт күнэ тупсан иһэр, били астыын-таҥастыын даже тубустубут диэххэ наада. Ол курдук ол кэппиэйкэттэн кэппиэйкэни аахпаппыт, тугу таптаабыппытын ылларбыт, ремонт бөҕөнү оҥоһуннубут, чэ уопсайынан наһаа олох махтанабын бу компания компания. Билиҥҥи сиэбиттэн бу дойдубут сахабыт норуотун доруобуйата тупсарыгар хас биирдии семья ылан иһиэн наада. Бу үлүгэрдээх араас ыарыы, пандемия, вирус туоҕа пандемия кэлэ турдаҕына саамай бу биһи саха норуот спасениета диэһиннэр. Туран буолла саамай бу аан бастаан истибиттэр бу химическэй учуонайдар истиилиэлэр химическэй учуонайдар именно хаалаабыттар. Это очень меня тронуло. Почти биир оҥороннор бу олох дьон доруобуйата тупсар олох уһуурдаах уникальный составтаах эксклюзивная продукция кэлэн бу махталбыт улахан. Онон махтанабын, барыбыта ситиһини баҕарабын, барыбыта доруобуйаҕа тупса турдун. Көсүлүөкпүт өссө кэҥии турдун, улахан чиэктэри международный структуралары баҕарабын. Махтал Розалияҕа. Күн буолла, бу маны үчүгэй түгэҥҥэ иһии туох санаалаах? Бастатан туран эҕэрдэлиибин. Сылбытынан Global Trend компания Саха сиригэр кэлэн уже үс сылын үлэлии сылдьар. Мин оттон бастакы же 2019 сылга киирбитим. Варвара Николаева диэммин, бронзовай директорбын. Бэйэм оттон көмөлөспүт результаттарбыт элбэх дьиэ кэргэҥҥэ. Ол курдук кыыспар, кэргэммэр результаттардаахпыт. Онно этиэхпиний Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ үчүгэй офис аһыллыбытыгар компаниябыт онтон күнтэн күн сайдан иһэр көрөбүт курдук бүгүн хаҥа офиска киирдибит кэҥээтибит манна бу сылга уже 30 тыһыынча киһи партнердар улахан результаттаахтар улахан дохуокка тахсаннар дьоҥҥо көмөлөһө сылдьаллар бары кэлин үлэлээн Бүгүн бу Global Trend компания саҥа офиһа үөрүүлээх күнү кэлэн турабыт. Онон билигин эһиэхэ эҕэрдэ тыл Мин Людмила диэммин, сааһым 17 буолар, быйыл бүгүн компанияҕа уже икки сыл буолла. Бронзовай директорбын пока Сереброва чугаһаан эрэбин. Бу офис арыллыбытыгар кырдьык наһаа үчүгэй сып-сырдык, үп-үрүҥ, салгыннаах, Короче, манна үчүгэй да үчүгэй офис арыллыбытыгар наһаа үөрдүбүт. Хамаандам дьоно кэлбиттэрэ диэн эрэнэбин уонна барыбытын ыҥырабын. Махтал, Людмила. Добрый день, Светлана. Мы сегодня в открытии нового офиса нашего Global Trend Company и хотим вам дать слово. Здравствуйте все, меня зовут Светлана Иова, город Якутск. Я сейчас бронзовый директор. Работаю в этой компании уже будет скоро полтора года. Да. Работаю, стараюсь работать активно, потому что получила хорошие результаты по здоровью. И приглашаю всех, кто хочет оздоровиться, в нашу компанию Global Trend Company, потому что наши нанобальзамы творят чудеса. Ой, спасибо, Светлана. Бүгүн биһиги бу үөрүүлээх түгэммитигэр үөрүүлээх түгэҥҥэ бэйэм эҕэрдэ этиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ барыгытыгар баҕарыам этэ доруобуйаны, компаниябытын кытта сэргэстэһэн, истиҥник сыһыаннаһан, улахан-улахан элбэх дохуокка тахсаргытыгар уонна бриллиантовай директоры аҕыйах кэминэн саҕалыахха баҕарыам этэ. Эһиги бу ханта сылдьаҕытый, ааккыт суолгут, ханнык ыраахтаҕытый? Мин Амма улууһуттан бүгүн сарсыарда 5 чааска айаннаан кэлбитим куоракка. Кэлээт даҕаны оҥостон уонна сүүрэн-көтөн бу мероприятиеҕа үөрэ-көтө кэлэн турабын. Аха. Махтал, Валерьяна. Наһаа үчүгэй. Спасибо. Ситиһиини. Эһиэхэ.